Bersama saya Pitus Polikarpus Surung Simanulang di sini. Dalam live streaming kali ini kita akan berlatih menulis pangukapon bidu walu di dalam aksara Batak Toba. Saya menggunakan font Notosan Batak di Blogger. Ini Notosan Batak, saya pilih font Notosan Batak. Kemudian saya menggunakan papan ketik Kimen untuk mengaktifkan aksara Batak sehingga saya bisa mengetik, menulis dengan menggunakan keyboard komputer saya. Pangukapon bidu walu Perikop tarukap sahap napapituhon ayat sada sahat rohi 5. Kita tuliskan perlahan. Tarukap saya tekan dulu kimennya. Tarukap sahap napapituhon ayat sada sahat rodi 5. Kita mulai dari ayat 1. Jadi dung diukap, dung diukap, sahap na papituhoni papituhon hohomma akkana di benua gijangi, hohomma akka na di benua gijangi, harga satonga jom lilingna, harga satonga jom lilingna. Oke, kita baca ulang. Jadi dung diukap sahap napapituhoni hohomma akana di banua gijangi, harga satonga jom lilingna. Ayat 2. Dungi huidama napitu suru-suruan, napitu suru-suruan, najongjong diadopan ni debata, diadopan ni debata. Jadi dilehon matunasida, jadi dilehon matunasida. Pitu sarune, pitu sarune. Kita baca ulang. Dungi huidama napitu suru-suruan, najongjong diadopan ni debata. Jadi dilehon matunasida pitu sarune. Ayat 3. Dungi Roma suru-suruan asing, Roma suru-suruan na asing. Jongjong todokon langgatan pameliani, jongjong todokon langgatan pameliani, langgatan pameliani. Tuatas
Ditiup ma pardupaan sere. Ditiup ma pardaupaan sere. Ditiup ma pardaupaan sere. Gabi dilehon ma tu ibana gudang daupa. Gabi dilehon ma tu ibana gudang daupa. Asa lehonon nai tu atas langgatan sere. Asa lehonon nai tu atas langgatan sere. Tu atas langgatan sere. Nadi jolo ni habangsai. Nadi jolo ni habangsai. Manabai tangiang ni saluhut akka nabadia. Manabai saluhut tangiang ni saluhut. Manabai tangiang ni saluhut akan nabadia. Manabai tangiang ni saluhut akan nabadia. Oke, kita baca ulang. Dungi Roma suru-suruan na asing. Jongjong todokon langgatan pameleani. Ditiup ma pardaupaan sere. Gabi dilehon ma tu ibana gudang daupa. Asa lehonon nai tu atas langgatan sere. Nadi jolo ni habangsai. Manabai tangiang ni saluhut akka nabadia. Ini tangiang ni kita agak pisah sedikit ya, kasih spasi. Oke. Ayat 4. Gabi manaik matimus ni daupai. Gabi manaik matimus ni daupa. Tabba ni tangiang. Niaka nabadiai. Siat tangan ni suru-suruan. Sian tangan ni suruan. Tujolo ni debata. Tujolo ni debata. Kita baca ulang. Gabi manaik ma timus. Ini bukan nu tapi ni ya. Ni daupai. Tabbani tangiang ni akan nabadiai. Sian tangan ni suru-suruani. Tujolo ni debata. Ayat 5.
Dungi dibuat suruh-suruhan ima. Dibuat suruh-suruhan ima. Pardaupani. Pardaupani. Digohi mai dohot. Digohi mai dohot. Api nasian langgatani. Api nasian langgatani. Didabu mai tutanoi. Didabu mai tutanoi. Gabe masama akaronggur dohot suara. Gabe masama akaronggur dohot suara. Namar dorom-dorom. Namar dorom. Akahilap dohot lalo. Akahilap dohot lalo. Kita baca ulang. Dungi dibuat suruh-suruhan ima. Pardaupani. Digohi mai dohot api nasian langgatani. Didabu mai tutanoi. Gabe masama akaronggur dohot suara. Namar dorom-dorom. Akahilap dohot lalo. Perikop berikutnya. Pitu suruh-suruhan namar sarune. Pitu suruh-suruhan namar sarune. Ayat onom sahatrodi 10 tolu. Pitu suruh-suruhan namar sarune. Ayat onom sahatrodi 10 tolu. Kita mulai dari ayat 6. Jadi marhobas ma. Jadi marhobas ma. Napitu suruh-suruhan. Nama niup sarune napitui. Nama niup sarune napitui. Asa dipalu sarune nai. Asa dipalu sarune nai. Asa dipalu sarune nabi. Oke, kita baca. Jadi marhobas ma napitu suruh-suruhan. Nama niup sarune napitui. Di sini asa dipa itu A-nya harus dibuang. Asa dipalu sarune nabi. Ayat 7. Gabe dipalu na parjolo ima sarunena. Gabe dipalu na parjolo ima sarunena. Jadi masama abolas. Jadi masama abolas dohot api
dohot api saor mudar didabu tu tanoi. Saor mudar didabu tu tanoi. Mosok madohot sapertulunya kahau. Gabe mosok ma sapertulu ni tanoi. Gabe mosok ma sapertulu ni tanoi. Mosok ma dohot sapertulu nya kahau. Mosok ma dohot sapertulu ni kahau. Mosok manang saluhut. Mosok manang saluhut. Duhut-duhut naratai. Duhut naratai. Gabe di Palu, kita baca ya. Gabe di Palu na parjuluima sarunena. Jadi masama abolas dohot api saur mudar didabu tu tanoi. Gabe mosok ma sapertulu ni tanoi. Mosok ma dohot sapertulu ni akahau. Mosok ma nang saluhut duhut-duhut naratai. Ayat 8. Dungi di Palu suru-suruan na paduahon masarunena. Di Palu suru-suruan na paduahon masarunena. Gabe didabu ma api tu laut. Gabe didabu ma api tu laut. Songon duluk na balga. Songon duluk na balga. Namarsi gorgor. Namarsi gorgor. Gabe mudar ma sapertulu ni lauti. Gabe mudar ma sapertulu ni lauti. Oke, kita baca ulang. Dungi di Palu suru-suruan na paduahon ma sarunena. Gabe didabu. Ini masih kurang. Didabu. Gabe didabu ma api tu laut. Songot duluk na balga. Namarsi gorgor. Gabe mudar ma sapertulu ni lauti. Ayat 9. Laos matema sapertulu ni akka. Sapertulu ni akka. Natinoppa na mangulu di laut. Natinoppa na mangulu di laut.
Redep mas sapertulunya kaparau. Redep ma sapertulu ni akaparau. Parau. Kita baca. Laos mate ma sapertulu ni akana tinopa na mangulu di laut. Redep ma sapertulu ni akaparau. Ayat 10. Dungi di Palu suruh-suruan na patuluhon ma saronena. Gabi madabu masian langit. Gabi madabu masian langit. Sada bitang na balga. Sada bitang na balga. Na marsigorgor songon palito. Na marsigor songon palito. Laos ditinggang ma. Laos ditinggang ma. Sapertulu niya kabatangaek. Sapertulu ni aka batang aek. Dohot mual. Dohot mual. Ayat 11. Absintos. Absintos. Atau dalam kurung hapaeton. Hapaeton. Doguar ni bitangi. Doguar ni bitangi. Jadi gabe pait do. Jadi gabe pait do. Sapertulu ni iki. Sapertulu ni aeki. Naung gabe pait. Laos mate do torop halak. Laos mate do torop halak. Dibahen aeki. Dibahen aek ki. Naung gabe pait.
naung gabe pait. Oke, kita baca. Absintos manang hapaiton dogowar ni binatangi. Jadi gabe pait do sapartulu ni aeki. Laos mate do torop, di sini torop ya. Kurang pengolat. Laos mate do torop ya. Halak di bahen aeki. Naung gabe pait. Ayat 12. Dungi dipalu suru-suruan suru-suruan napaopat ton masarunena napaopat ton masarunena gabe hona pukul ma gabe hona pukul ma sapartulu ni matanyari sapar tulu ni mata niari. Dohot sapartulu ni bulan. Dohot sapartulu ni bulan. Dohot sapartulu ni ya kabitang. Gabi makulom ma nasa partului. Gabi makulom ma nasa partului. Laos so marsinodang be Laos so marsinon dang be nasa partului Arianna nasa partului Arianna nasa partului Arianna borong ini pe songolido
Ipe songon ido. Kita baca ulang. Dungi di Palu. Ini bukan duru-duruan ya, ini suruh-suruan. Ini salah ketik, kita perbaiki. Suruan. Napa patton ma sarunena. Gabehona pukul ma ini bukan da tetapi sapartulu. Sapartulu ni mata ni hari, dohot sapartulu ni bulan. Sini kurang pangulat, dohot sapartulu ni akabitang. Gabi makulom ma na sapartului. Laos somarsinod dang be na sapartului. Arian na bornginipe songonido. Ayat 13. Dungi hubereng jadi hubege masada pidong Raja Walu. Jadi hubege masada pidong Raja Walu. Habang martonga-tonga langit. Habang martonga-tonga langit. Marsuara nagugudo iba na madok. Marsuara nagugudo ibana madok. Marjia ma akan mengingani tanoi. Marjia ma akka namangi ngani tanoi. Horhonon ni suara na talingido pe. Horhoron ni suara na talingido pe. Horon ni suara na taling idope. Ima sarune ni surusuruan na tulunari. Ima sarune ni surusuruan na tulunari. Ima sarune ni suruan na tulunari. Ima sarune ni surusuruan, ima bukan suara ya. Oh ya udah benar, sarune ni surusuruan na tulunari. Ini
nari nari yang dibuang. Akan naing marsarune dobe. Aka naing marsarune dobe. Kita baca ulang ya. Dungi hubigema, dungi hubereng, jadi hubigema sada pidong raja walu habang martonga-tonga langit. Marsuara nagugudu ibana. Di sini bukan anak di surat I, tetapi ini di surat I. Ibana mandok. Marjea ma akana mangingani tanoi. Horhonon ini bukan no seharusnya ya. Horhonon ni. Ya, jadi seharusnya I. Horhonon ni suara natadingi dope. Ima sarune ni suruan natulunari akana naing marsarune dope. Jadi sudah selesai kita tulis dan kita baca ayat demi ayat. Sekarang postingan ini kita pratinjau untuk memeriksa secara keseluruhan penulisannya ini. Saya klik pratinjau. Lalu saya baca ulang untuk memeriksa penulisan. Pangukapon bidualu, pangukapon bidualu. Tarukap sahap na papituhon ayat sadaro di 5. Jadi dung diukap sahap na papituhon ni hohoma akan di benua gijang dengan di benua gijangi harga 1,5 jum liling na dungi huidama na pitu suru-suruan na jongjong di adopan ni dewata. Jadi dilehon ma tunasida pitu sarune. Demi Roma suru-suruan na asing jongjong todokon langgatan pameliani. Ditiup ma para daupaan sere. Gabi dilehon ma tu ibana gudang daupa. Asa lehonon nai tu atas langgatan sere na dijolo ni habang sai. Manabai tangiang ni saluhut akka nabadia. Gabi manaik matimus ni daupai tabba ni tangiang ni akan abadiai. Tangan ni suru-suruan ni tujolo ni dewata. Dungi dibuat suru-suruan ni ma para daupaan ni. Digohi mai dohot api napas nasian langgatani didabu mai itu tanui gabe sama akka ronggur dohot suara namar dorom-dorom akka hilap dohot lalo pitu suru-suruan namar sarune ayat onom sahat rodi 10 tulu. Ini tanda penghubung
Oke. Onom 10. Jadi marhobas ma napitu suru-suruan na maniup sarune napitui asa di palu sarune nabi gabe di palu na perjului ma sarunena. Jadi masa ma abolas dohot api saur mudar di dabu tu tanoi gabe mosok ma sapartulu ni tanoi mosok ma dohot sapartulu ni akahau mosok ma nang saluhud duhut naratai dungi di palu suru-suruan na paduahon ma sarunena gabe di dabu ma api tu laut. Di sini dolok tompinya kurang ya, ayat 8. Kita lihat. Ini dolok. Oke. Lalu kita refresh di sini ayat 8. Dungi di palu suru-suruan na paduahon ma sarunena gabe di dabu ma api tu laut songon duluk na balga na marar sigorgor gabe mudar ma sapartulu ni lauti laos mate ma sapartulu ni akan tinoppa na mangulu di laut redep ma sapartulu ni akka parau dungi di palu suru-suruan na patuluhon ma sarunena gabe madabu ma sian langit sada bitang na balga na marsigorgor songon palito laos ditinggang ma sapartulu ni akka. Sini akka juga masih kurang tompi. Ini tadi ayat berapa? Ayat 10 ya. Sini akka. Jadi hanya ini tidak perlu, tinggal ditambahkan tompi. Ya, kita refresh di sini ayat 10. Laos ditinggang ma sapartulu ni akka batangaik dohot mual absintos manang hapaiton dogoar ni binatangi. Jadi gabe pait do sapartulu ni aiki naung gabe pait laos mate do. Kita ulang baca ya ayat 11. Absintos manang hapai do gowarni binatangi. Jadi gabe pait do sapartulu ni aiki laos mate do torop halak di bahen aiki
naunggabe paet. Dungi dipalu suru-suruan na paupat ton masarunena. Gabe hona pukul ma sapartulu ni mata ni hari, dohot sapartulu ni bulan, dohot sapartulu ni kabitang. Gabe makulum ma na sapartului laos somarsinodang be na sapartului Arian Arianna. Sini Arianna ini kelebihan A. Kita lihat ayat 12. Laos somarsinodang be na sapartului ari anna. Jadi A-nya dibuang ya, dihapus. Ariana, kemudian borngin P. Ini borngin ini. Borongin. Ini baru pengolat. Borongin ini B. Ya. Sini ayat 12 kita refresh. Dungi dipalu suru-suruan na paupat ton masarunena. Gabe hona pukul ma salu sapartulu ni mata nyari, dohot sapartulu ni bulan, dohot sapartulu ni kabitang. Gabe makulum ma na sapartului laos so marsinodang be na sapartului Arianna borngini pe songonido. Dungi hubereng jadi hubigima sada pidong raja walu habang martonga tonga langit marsuara nagugudu ibana madok marjea ma akan mangingani tanoi horhonon ni ini kurang pangolat ya. Ini horhonon ayat 13. Sini horhonon. Ini pengulatnya kurang. Horhononi. Ini bukan ra, non. Horhonon ni suara. Oke. Di sini kita refresh ayat 13. Ini belum berubah. Kita lihat lagi. Oh ini. Jadi ho non. Ya. Horhonon ni suara. Oke, kita refresh. Ayat 13. Ya. Benar-benar horhonon ni suara natadingi dope. Ima sarune ni suru-suruan natulunari akka nanayeng marsarune dope.
Oke, dengan demikian perhatian jauh ini saya anggap sudah benar. Jika masih ada kesalahan kekeliruan setelah Anda baca, silakan tuliskan di kolom komentar agar bisa saya perbaiki ya. Nah, sampai di sini pengungkapan bidualu telah selesai. Saya tulis dalam aksara Batak Toba. Semoga bisa Anda baca juga dan Anda tuliskan. Dituliskan dengan menggunakan font Noto-san Batak di Blogger. Ini font Noto-san Batak. Memakai papan ketik Kimen agar papan ketik atau keyboard komputer bisa digunakan untuk menulis. Saya Pitus Polikarpus Surung Simanullang. Sampai bertemu kembali dalam live streaming berikutnya dalam tulisan pengungkapan bidu pitu. Salam Horas.